Atekerin nu Iteso ka Ikumama kesi esinyikoikin aimorikikin tetere epedorete aimedaun kotoma obokan lu adaun aŋicun ko Teso kwape nat akinyet ka ice da. Apeleunan erioŋet loko Teso Kwanza Moses Ochole nesi abu ikeunu ilolo koibuga Soroti euta aitegear erioŋet lo. Idumun jo bon ebe irai oni ituŋa who have been exploited. Mam oni ipedori to consolidate our own demand, our own development. Naarai we just receive. Epote ituŋa ne lupu lo Teso, ebala etwene ebe kamoit. Ijeite, we have reached to an extent of now exporting money in form of education. Arai epukori isomeroi, idumun jo abasin kere, ekerete Mukono, ekerete Kayunga, as far as Ankole. But our prominent schools are disappearing. The Pioneers, the Madra Boys, the Lwalagas, name them. Te kopani jo, out of 10 youths you meet, ediope bon iswamai. Diŋit jo ŋondo inyo iswamai. Elagolar iboro, ilwaŋai lu eluga. Now the local people kwani, mam epedorete to run a business. Arai mam oni ilosi acamanar, an agree, enenere poroto edopet. Kala nabo bobon ebe Teso Kwanza, can we go through scholarships? These technical, I mean, people, the technocrats, how are they helping Teso sub-region? Adumunu, I would say government scholarships, almost they are not there. We must work and ensure the leadership gap. Eŋarenon ekoto sipoi eŋarenon lo imeda ituŋa kere, ituŋa lu ipu eijo party lo egitigita. Ibala ebe Teso Kwanza must come as a team, must come as identity. Konye do egirigiran loka erioŋet kalo Jonathan Ekochu nesi abu ikenyak ituŋa alosikineta nuko Teso Kwanza. Abuŋet idora atukot na Iteso obe, nada kwape ne ejai ne Teso, aikeun ateker, osodi aibumakin nepepe, tetere ateker epedori adaun toma atiokisio nu kwape ne ejaasi. Adau apugan aŋicun ebe, ejai akinyet ne Teso, kede ibokan lu ipu noi, iboro lu da ibusakinit aimedaikin ateker ane kwape ejaatar. Ibore ne epol noi ne ekoto najen ŋesi yen ebe, emamei idio tuŋanan yen epedori aitikokin apugan, arai ekoto abunere aanyanar ibokan ŋun ane o Teso. Ibore ne epol noi nesi yen ebe, ekoto oni aibumakin aso toni aramun ateker, kokapakin aanyun ebe, epedori ateker adumun agaŋat otoma orioŋet lo Teso Kwanza, tetere aparasia do ŋun ne edolatar akiro na adoketait kwaŋin, opatana ituŋa adumun ebe, edautos ituŋa aigir akec elupok, edaut aikwenyar ituŋa ainyekin agwelanar bobo alupok ailejanar otoma obei lo edit, ne ejaas ice ituŋa iloŋwau, lu epondos kede isirigin lu ipu. Einakini do na ebe, apak do ŋin ebuni apugan, agear aswam akirosinei ŋun. Epatana do ituŋa lu Teso, aitosoma Teso Kwanza, kede irioŋeta lu kere alimun ebe, biai bo epedori ateker aimedaun, opone alo. Nes ebalar Teso Kwanza ebe, ibumakina nepepe, ijai kede experts lu ejenete akirosinei nu, ijai kede experts, ipulidan kede lawyers, lu epedorete agwoikin ateker, owai lo aigir alupok, owai lo aineranar kede ikampunin lu, osodi ateker adumun ibore ni ibusakin kes aimedaun, toma akiro na Teso Kwanza. Ice tuŋa da kineritos. Alosikinet na atukot ana, ibala ebe, Iteso, ane ijai kere, ane iswamai jo kere, nu iswamai oni kere, ekot akoŋ kwana, ekot akiti, ocopaete ilai lo Teso, naarai ore ŋes ore. Aiboisio nu kwana o Uganda, people are organized, so it is time for oni da atemar ebe ebumakinos. Otye kwano ube, Teso Kwanza, Teso ber, wan otye kelo ni wun mane. Pi neno bo eribun wa dedede. Dodi wan ikoro weko, really, jo yei, lioro weko jo ma ateker, lioro weko jo atimo business, lioro weko politician, lioro weko gi dedede. Pi i Uganda nana lia wun iribere nu. Lia tye gero twero timere ne wun ne jo me piny.